Jumlah sabanyak 11.280.000. Hidup SMP Pilubang. Hidup. Oke. Ya, salam satu. Saketek dari ambo. Sabananyo, iko nan ambo tarimokan untuak hadiah anak ambo. Iko dari apak-apaknyo atau dari mandeh. Ambo sabuik juo, tamasuak apak mandeh dari anak ambo. Ambo mangucapkan banyak tarimo kasih. Tadi kecek kawan-kawan ambo, kok saketeknyo, tampuang jo tapak tangan. Raso banyak, iyo di lihu batampuang ka mah. Karano rasonyo manuruik ambo, lah cukuik bara. Rasonyo kapado kawan-kawan, ambo banyak mangucapkan banyak tarimo kasih. Ambo sudahi kapado kawan-kawan, kok dapek salanjuiknyo, kok dapek nan lain labiah daripado iko kito mintak. Kesepakatan kito ateh silaturahmi kito dalam arisan, kok dapek nan inyo kito lanjutkan sampai kito akhir hayat. Ambo mintak kapado kito basamo, kok dapek anak-anak kito malanjutkan saperti iko kito. Amin, amin. Nan alun bagabuang, ambo mintak kapado kawan-kawan supayo kito bagabuang. Itu suatu meringankan beban suatu kawan-kawan kito. Terima kasih ambo ucapkan kepada kawan-kawan. Kami sudahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, ko apak mandeh balagu ciek, ya? Apak mandeh balagu ciek. Oke. Ciek ambo sampaian. Kok ado ambo istilahnyo kapado kawan-kawan. Kok jauah, ndak tasunsuang, dakek ndak tasalami, duduak ndak tibo di tampek. Kok makan kok ndak kanyang, kok minum ndak auih. Ambo rela jo maaf kapado kawan-kawan nan basamo. Baa dek kawan tu, ah. Ah, terima kasih banyak. Ah, jadilah kawan, bak kato-kato undang urang. Kok kato bajawek gayuang basambuik namonyo. Ateh namo kami, apak dari anak kawan, kok apak mandeh sambuang lah namonyo, kok apak mandeh tambahan. Yo, sabalun kato kawan basambuik namonyo, dek kami ko, kok jauah indak tasosong, dakek indak tasalami, kok makan indak nan sadang elok, kami. Mudah-mudahan dengan pertolongan banyak saketeknyo ditarimo dengan hati nan janiah, dengan jumlah 11.280.000 rupiah. Ayo sambuang saketek, yo kok, yo satitiak dijadikan lauik, kok sakapa dijadikan gunuang, yo kok saketek, yo mintak dicukuikan, ndak panuah ka ateh, panuah ka bawah. Jadi, sakian dari ambo, sabagai bakecekan kawan, kok diduluan salangkah, ditingga sagantiang, ateh namo Ketua Alumni SMP 3 Sinuang Angkatan 86. Itu yang bisa ambo sampaikan. Kurang atau labiahnyo, ambo ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, lagi, satu, dua. Oke, bebas. Satu, dua. Lagi, ah, satu, dua, dua. Ah, oke. Apak tibo tu, Cia? Tanyo lah, Cia, di Pak Samsir. Oh, Pak Samsir. Baik, karena waktu salat asar dan maghrib, jadi semua pekerja dari office, jadi silakan istirahat dulu. Istirahat kembali. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baramu aja dulu, baramu aja. Apo lah? Video lah. Buek apak, Cek. Buek apak, Cek. Aku yang pasangan terakhir udah pasang-pasangan. Ambo lah tadi. Eh, buek spanduk, Bang. Buek spanduk, Bang. Buek spanduk, Bang. Angko. Alumni SMP. Masuklah.